Tapuji ma Tuhatta Yesus Kristus na mangaramuti dohot manama masu-masu hita sahatu sadarion di bagasan parsauran nabadia marhite parmingguon sadarion ima minggu rogate huria ni debata na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus na di bagas joroon dohot ruas ni huria nama dohoti parmingguon marhite live streaming di kanal YouTube HKBP Kernolong. Hupasahat hami matabe tuhamu ruas ni huria. Selamat hari Minggu. Asini roha madihamu. Jaladame nasian Tuhatta. Ima na mangaramuti hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Puji Oma Jehovah sifat-sifat hari. Saya tomba puji-pujianna di bagasan pamanga. Goarni parmingguota sadarion ima minggu rogate lapatanna martangiang. Topik minggu makkaburjuhon tangiang. Martangiang mahamu mardongan sadok pangiduan dohot elek-elek di bagasan todi manang sadihari pe huhut dungo jala jugul totong tumangyakon saluhut akka nabadia. Alai yang goau siag godang niya sini roham saya bongotakku do bagas marsoba do pak bagas ni habadia umi maka biari ho. Hamu akka dongan beta hitama mangedehon dohot mangulupon guarna nabadiai maredde mahita ulido tiki nahohom.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to diperbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhani, pajau-jauanmu nama au, laho martangi yang tuau, jala tangi honokku mahamu, jala luluanmu nama au, laus jupak kamu, molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna, jadi jupang hamu maau. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargogo naso hatudusan, holan ala asini roham sabingdo ubahen natarbaen hami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho. Di perbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonon mudo na pinangido nasida. Ali Tuhan pasaut mabaga-bagami, tangihon mapangiduan nami, lehon manatau hanguluan nami. Lehon madihami saliling dihasianganon, parbinotoan dihasitongan mi. Dohot dihanguluan na saliling-liling na marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu rogate sadarion, ima sian Markus bidu sapulsada ayat 24. Dibaheni hudok ma Tuhamu, saluhutna manang dia pe dipangidohamu di tangiang muna, sai nasahat doi Tuhamu, asal porsea hamu ikkon jaloon muna. Ima sahatna atong rap mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobartu patikmi. Amen. Oh
roti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua gijang pargugu naso hatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asine roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot do hami mardosa maradop ponho jala jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ali Tuhan Jahuba, sai unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asine roham, sayuru pimahami, ho ali Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Satok kindoho hutadikon, alai papungu-pungok kumahomuse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di permiar ni muruku hutabunihon bohikku satokin maradopon ho, alai marhite-hite dengan basa saleling-leling na asiaku ho, ninna Jahuba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Oh
Sabegema hatani debata turpuk epistel di mingguon, ima sian Jeremia bidu tolu mamukka sian ayat sada sahat rodi ayat sia, tajahama marsikat sorin. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Jeremia padua halihon, dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani, ninnado. Songonon do hatani Jahoba, napasik tokon baga-baganai, Jahoba nama jadi hosa, laho pasukon, Jahoba do guarna. Jou-jou mahotuau, asa hualusi ho, asa ho pabotohon tuho hata akka nabolon, dohot nasokal, akka naso binotomi. Songonon do hatani Jahoba, debatani Israel, taringot wak kabagas minggu tahun, dohot taringot wak kabagas niakka raja siya Juda, akka nang miloha on bahen perkenabuhan, dopat akka swalosak, dohot dopak akka kodang. Adong pejol mamasuk tu bagasan lahomar musu dopak halak kasdim, asagohanna akai dohot bakke ni jolma, akanaung hubunu di bagasan muruku, dohot di bagasan rimasu, ala naung hupadao bohiku sian hutaon, binahen ni saluhut hajahaton nasida. Ida ma hausar diri paheyok urku nasida hasaron dot hamalumon, jala pamalumoku nasida, jala ahu papatar hotu nasida hadameon dot habonaron mardapot-dapot. Jala au manugihon mulak akkana tarbuangi sian Juda, dohot akkana tarbuangi sian Israel, jala au pahoton nasida suang songon di mulana. Jala ahu mamurasi nasida sia saluhut hajaton nasidai, namar dosai nasida dopakau, jala marpamuati rohaku di saluhut hajahaton nasidai, namar dosai nasida dopakau, jala nani oson nasida au. Jala ikon gabe barita silas ni rohaku hutai, bahen puji-pujian dohot baen hamuliaon maradopon saluhut bangso parbegu di tanoon, akka nau bege saluhut nadenggan nahobaini tu nasida, jala tarsonggot jala akka hitir nasida mida saluhut nadenggan, dohot mida saluhut hutaon nahobaini tu nasida. Ima sahatna, martua do akka natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen.
hati dakon mahapor siau tai, songon nahina tidakon ni dongata sahapor siau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea dide bata jahuba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni de bata jahuba nasa sedai, ima na tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabea siatot di perbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hundul tu siamu ni debata jahoba, amanai pargugu naso hatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au persea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan abadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin.
Horas madihita saluna manginang. Tabigema tikting nihuriata HKBP Kernolong, tikting naung masa nasa mingguon dohot na naing masa. Tata ibadah dan warta jemaat ini dapat dibaca secara lengkap melalui WA Group, WIK, dan seksi, serta QR Code yang ada di hadapan kita masing-masing. Untuk itu, pembacaannya adalah pada hal-hal yang utama saja. Hari ini Minggu 22 Mei 2022 adalah Minggu Rogate, artinya martangiang, berdoa. Topik Minggu adalah makaburjuhon martangiang, bertekun dalam doa. Ibadah dilaksanakan 3 kali, yaitu pukul 7 WIB, 2 siang pukul 9.30 WIB, dan 3 sore pukul 18 WIB. Peserta ibadah Minggu tatap muka diwajibkan menaati protokol kesehatan, melakukan scanning pada QR Code yang dipeduli lindungi di pintu gerbang gereja. Selanjutnya, Pertangyangan WIK. Gereja kita akan kembali melaksanakan Pertangyangan WIK gabungan pada hari Rabu 25 Mei 2022 pukul 19 WIB. Cara pelaksanaan on-site di ruangan serbaguna. Topik, bertekun dalam doa. Diharapkan segenap warga jemaat yang menghadirinya dengan ini diberitahukan bahwa mulai bulan Juni, Pertangyangan WIK sudah bisa dilaksanakan secara on-site di rumah warga jemaat di setiap WIK maupun di ruangan serbaguna. Udutna, ibadah Hari Kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Hari Kamis 26 Mei 2022 yang akan datang adalah hari peringatan kenaikan Tuhan Yesus Kristus ke surga. Kita akan melaksanakan ibadah pada pukul 7 WIB, pukul 10 WIB, dan 18 WIB. Perjamuan kudus akan dilayankan pada setiap ibadah. Perubahan jam ibadah Minggu siang dari jam 9.30 menjadi pukul 10 dimaksudkan untuk menghindari kemacetan di area parkir sehubungan dengan durasi ibadah yang bertambah oleh adanya perjamuan kudus. Udukna, pembekalan pelayanan tahbisan dan calon sintua serta suami istri. Untuk meningkatkan kualitas pelayanan, maka segenap majelis tahbisan dan calon sintua beserta suami istri akan mengikuti pembekalan yang akan dilaksanakan pada hari Kamis, Sabtu, tanggal 2, tanggal 3, dan tanggal 4 Juni 2022 bertempat di Villa Renata, Cimacan, Bogor. Narasumber, Pendeta Bernard Manik, MTH, Raises HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, dan Saud M. Sitompul, Master Spirit. Udutna, Pesta Paduan Suara Lansia CHKBP Distrik 8. Seksi lansia gereja kita akan mengikuti Pesta Paduan Suara Lansia CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya pada hari Senin 25 Juli 2022. Tempat Gedung Sopomar Pikir HKBP, jumlah peserta 12 hingga 40 orang per kontingen. Pendaftaran bulan April sampai dengan 13 Juni 2022. Technical meeting Senin 20 Juni 2022. Diharapkan warga jemaat yang masuk ke dalam kategori lansia berumur 60 tahun ke atas untuk mengikutinya. Udutna, ucapan selamat ulang tahun.
Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun yang diambil dari Amsal 9 ayat 10 dan 11. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan mengenal yang Maha Kudus adalah pengertian. Karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita baca. Udutna warga jemaat yang sakit. Marilah kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit, yang perawatan di rumah nomor 1 sampai dengan 19 yang perawatan di rumah, marilah kita bawakan di dalam doa. Songonima tikting di mingguta sadarion, bagi warga jemaat yang sakit kiranya Tuhan memberikan kesembuhan, bagi jemaat yang berduka kiranya Tuhan memberikan penghiburan, bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Di bagasan lasni roha tapasahat mapiliata tuadepan di debata marede mahita sian bukuede nomor 427 ayat sada dohot udutna tung halak namar gogo.
tangyang mahita. Pinuji maguarmu ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Na mangaleho kangoluan doholas ni roha di hami di arina pinarbadia amon. Marparsaura kami doho dongan sahaporsiaon nami di bagas corom na badion. Pasahaton pamujio doho parsobaon nami tuadopanmu nabadia jalan amar mulia. Tuhan debata amanami namasihol dohami laho tumangi hokko marhite hatam nanang marsaringar di tonga-tonga nami. Alani Tuhan debata amanami parade mangolu nami roha pikiran ate-ate do taporsiaon nami laho tumangi hokatam nabadiai. Lumobi male Tuhan na posom dinalaho patol haso katam di tonga-tonga nami parbadiai ale Tuhan asa badiado nang hatam na nagtangi honon nami mangalehon gogo na ibaru hahisaron di pamatang doho partodion nami. Alani Tuhan debata ama nami makuling maho mahite hatam ay nungarade hami tumangihon. Mangasahon goarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangya kami tuho. Amin. Horasma dihita saluhutna. Huria nahina holongan, amanami inanami, remaja na posobulung, na adong, di tonga-tonga ni parsaurata di bagas coroon nang amanami inanami ruas ni huria nama dohoti parmingguon marhite live streaming di inganatabe tajak koma barita nauli hata ni debata jamita imasian Jakobus 5 ayat 10 tolu sahatu ayat 10 walu. Jakobus 5 ayat 10 tolu sahatu ayat 10 walu. Tajahama marhite responsoria manang marsika soring. Pumulai masian ayat 10 tolu. Molo adong di tonga-tonga muna natumaon na porsuk martangi yang ma ibana. Molo adong na marlas ni roha marende ma ibana. Molo adong na marsahit ilamu ijo maaf kasih Tuhan ibu yai asa ditanyakon ibana didapol ibana bohot niat marhite-hite guarni Tuhan. Dongi pangoluon ni tangya kaporsiao nima namar sahiti. Jala paheheon ni Tuhan ima ibana. Sesama nang dosana molotung adong di ulahon. Atau marsita kota dosa mahamu dohot marsitang yangan. Asa malum hamu. Namar kubus itu tangyang ni partigor. Molo dihabur juhon. Jolmado si Elia sabakko dohot hita. Gogodo ibana martangiang unang joloro udan jaladang ro udan ditanoi tolu taon ono pulan lelengna. Dungi diulahi mamartangiang jada di lehor langit ima udan dungi di patubuhon tanoima parbuena. Ido anggo sahatna sohonima hata nitu hatta. Damang dainang remaja na poso bulung na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus di minggu rogate sadarion manjauhok kita asa makaburjuhon tangiang rogate lapatanna martangiang sahalak tokoh reformasi na margoar Martin Luther mandok di hatana
ia tangiang ima hosa ngolu ni halak Kristen. Tangiang ima hosa ngolu ni yakka na porsea. Asa halak na martangiang ima halak na manada debata. Asa halak na martangiang ima halak na mananda debata. Jala tujuan pusat ni tangiangi holan tu debata ama holat tu debata. Nasa na martangiang ima akan ang mananda debata dingoluna. Sabalikna halak na sumananda debata tungso tarbahenido laho martangiang. Halak na mananda debatado na olo martangiang. Didokdo ia tangyangi ima percakapan dengan Allah, komunikasi dengan Allah, makatai dohot debata, makatai dohot debata, ise dona makatai, ima halak na martangyangi pasahatot dirina marhite hata na pinasahat na tu debata. Jala na paduahon ise do musena makatai, na makatai ima debata. Debata makatahon hatana tu hita, asa tangi hita di hata ni debata, songoni nang debata tangi di hata tangiang natapasahat. Somaldo di parsaurata si ganupari di tonga-tonga ni pakatayon mandok martangiang mahita, nadeba mandok martamiang, dua hata yang berbeda. Martangiang do manang martamiang dia do natiko samanginan. Natikos ima martangiang sian hata tangi. Dengarkan, perhatikan sian hata tangi, dada sian hata tami. Dangadong lapatan ni hata tami. Alai anggo hata tangi, dengarkan, perhatikan. Asa dihita saluhut na amanginang asa tikos tahatahon di tonga-tonga ni akapartangiangan, di tonga-tonga ni parsaurata mandok hata tangiang, unang martamiang, alai martangiang. Sederhana do mandok hataon, alai somaldo sala laho makatahon. Nang pe met pakatayoni hatai alai lapatan ni itung macay balgado. Tikos mata hatahon tarigo tu hata tangyangi ima martangiang. Asa molo didok nak kininga tangyangi ima hosani akka na porsea, hosani halak Kristen, berarti tung macayarga situ tudo tangiang. Doa sangat penting. Ala didok nakin hosani halak Kristen. Ay molo maradi manang macoho colmai martangiang, berarti nasoadong ma hosana disi. Lapatanna nang mate do ibana disi anggoso martangiang. Ala martangiang doa napas orang Kristen. Selagi kita bernapas, selagi kita hidup,
kita harus berdoa. Anggo somartangia kita nakin didok mai na doson na mate do ibana disi. Mate dang marhosa dang cupang be hanguluad disi. Dang cupang be parsauranna doho debata. Jala nang mate ma haporsiaon na disi. Ima argani tangyangi dingoluni hala Kristen. Tangyang ima parhiteata lao makatai doho tuhata. Parhiteata bercakap-cakap, berkomunikasi, makatai doho tuhata. Jala ditikina martangia kita makatai doho debata ikot togu dorohata ikon hot do haporsiota ikon togu do dasorna di bagasan haporsiaon dada holan nama katai sabing tu debata alai nama katai doho debata marhite dasor natogu ima di bagasan haporseaon. Molo sotogudo haporseaota makatai martangiang tu debata gabe somargogo do tangyangi dang marhuaso be tangyangi anggoso siya kaporseaota laho makatai doho debata. Songon nani dogni hatani tuhata di jami taon ai namargogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Ai namargogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Molo didok dihaburjuhon sian rohana macai bagas sian rohana macai togu siak kaporseaon na togu laho makatai doho debata asa margogo asa marhuaso matutu tangyangi makorhon di bagasan parngolota. Hamu dongas saha porsiaon moloni parrohaon media sosial marhite Facebook status WA dohot lan akana asing tumacai torop do hala Kristen jala ringgas mambahen status di media sosial status namar tangiang sayjojodo akan natapak kilalahon akan masa nata adopi di ngoluta siganupari tapasahat tagurito tasuraton di status di media sosial songon hataridaan ni namartangiak kita di bagasan nata surat nakiningani isarana muladong namar sahid somaldo di bahen ibana di status nai pamalum maaw ale Tuhan. Dunggi ngolo adong na mga dopi hamaulon. Pojot rohana, pojot pikiranna, mga dopi pergumulan. Dunggi di bahen ibana ma di status nai. Tolong aku Tuhan, patudu dalam tuaw. Dungi muse molo adong
namarlas ni roha, molo adong namarulang tahun ni sarana, di surat madi status naing, mauliate madiho Tuhan, nunga dilehoko gancang di umur diau. Meragam akka natapakilalahoni nakin, gabe taungkapon, tasuraton di media sosial dalam bentuk doa. Dungi Roma akka donga tanah asing dialu simai amin matutu inna. Nanggodang akka komenda asing. Alai godangan do merespon amin. Alanunga dia tusi statusnya ima status doa. Dengan doa manginang molotung pola tabahe status nasi somoni di media sosial. Alai sayang kiat matutu dada holan di dunia maya hita ringgas martangiang. Dohot manang di dunia nyata dingolu nasasitongna nasitong natutu situtu hita martangiang. Unang maholan di dunia maya hita membayar status martangiang HP dingolu siganu pari dan parduli hita dina martangiangi. Molo ringgas do hita martangiang di dunia maya, lobi ringgas mania kita martangiang di dunia nyata. Asa tarida nama ngolu doha porsiautai marhite na olo martangiang makatai hita doho debata. Jala porludo ikon cagaota asa unang tagatihon posisi ni debata gabeta jauh debata di media sosial tajau tuhatta di media sosial HP debata nasasitongna dada tajau gabe mempertuhankan media sosiali hita dan mengabaikan Tuhan yang sesungguhnya. Idona naing dohonan nakin molo ringgas pehita amanginang pasahaton makatahon manang mangguriton tangiang tadi media sosial dunia maya marhiteon uringgas mahita martangiang di ngolu nasasitongna di dunia nyata. Hitana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditikin amartangia kita nakin ikon nanionjarni haporseaudo asa margogo tangiangi asa marhuaso tangiangi mangula di bagasan parngolota. Jakobus marhite terpukon mangalehon pangajarion mangalehon poda nasehat tuhala Kristen pabotohon rikot ni namartangiang. Rikot ni namartangiang ala tangiang dang tarsirangi sian akana masa naniadopan ni halak Kristen di tikii. Jala tu tikiope tangiangi dang boy tarsirangi sian akana masa nata adopi di ngolutta. Aka aha mana masa nuai nata adopi di ngoluton taingot ma amanginang semua yang terjadi tidak terlepas, tidak terpisahkan dari doa.
martangiangi ima narumikot. Di ayat 10 tolu tung maca takas do didok di si amang inang molo adong di tonga-tonga muna namanaon na porsuk martangiang maibana molo adong na marlas ni roha marende ma ibana. Dua keadaan peristiwa na masa di parngoluan ni jolma na masa di parngoluota ima manaon na porsuk dohot na marlas ni roha. Sudah do hita mangadopion amanginang dan ngadok kita nang gosada pe na holam manaon na porsuk di ngoluna mulai sia sorang satu na marujungan non dan ngadong jaladanga dong mulai sia sorang satu ujung di ngoluna no kola na marlas ni roha daun alani di dok molo adong di tonga-tonga muna manaon na porsuk martangiang maibana molo adong na marlas ni roha marende ma ibana. Hataon mandok dang tarsirang akaha porsuhon hamaolon parukilon dingolu ni jolma alani ikon martangiang do asa adong gogo. Godang do hapor suhon narongom tungolutta amang inang. Godang do hasusaan naro tubagasan parngolota amang inang. Godang do parukilon namanosak kita. Say susah do pakilala atta. Susah nang kita sumariho nakahapor suhoni. Sipata tangis dohita dia kahapor suhon nata adopi. Marsak mandele putus asa. Jupang nang habot ni roha. Saluhutna hapor suhoni mambahen gale pakilala ata. Nangpe boy hitam mekel di sihapataran alay dang tarbunihon roha parbagasani molodung rosot akka parukilo nama cai dok. Boy do tatabunihoni maradopon keluargata maradopon dongan nadi humalia kita dang apalapatar akka hasusa atai alai roha parbagasani dang boy tartabuni hokitai dungi pilitot tama ingana nama cai buni situtu laho makatahon akan nabuni di rohat tanah kidingani ima hasusaani aladang tau hita dang sanggup pita makatahoni ditongan ni akan atorop dijolo ni halak luluwatama inganan nabuni asaboy salpu akka naponjot di rohatai disima hita tumatangis disima hita pasahaton sudena akka boban ningolutai alani ditiki talului ingana nama cai buni situtu laho patol hason nadi rohatai ido nadi arahon ni Jakobus molo adong nama naon na porsuk martangiang maibana ondo hape solusina ondo hape dalan haruar sian sude pakilalaan nama cai borat na kiningani martangiang maibana. Ahadola patan ditangiangon
lapatan di tangyangon ima pasahato sude dirina kakilalaanna holsoni rohana pandeleanna nakiningani tu debata asa dapotan gogo imada asa dapotan gogo ibana ay namar gogo situtudo tangiang ni partigor molo di haburjuhan ido hape gogo tangiang ido hape gogo dada utoh-utokon hape gogo amanginang dada ototon hape gogota dada hamalootta hape gogota alay tangiang ido gogo pasahatos sude tude bata asa molo marhite pos ni roha jala di bagasan haburjuhon pasahato na di rohata tude bata jukpa kita ma gogo jauh Tuhanmu ditiki martangiakko jauh Tuhanmu ditiki martangiakko. Berbicara kepada Tuhan dada ulaun na maol dada ulaun na maoli amanginang molo songo kita makatai tu yana kota isarana mangarato dao merantau ikonadong do pulsa ikonadong do paket molo sadong pulsa manang paket dang bo hita makatai dang bo hita patol hason na di rohatai alay makatai do debata tidak membutuhkan pulsa atau paket. Ruang berbicara dengan Tuhan terbuka lebar. Ganu tiki, ganu partikian adong do Tuhan na manangihot tangiakta. Targoar do Tuhani ima si tangihon tangiang. Tuhan yang mendengar doa-doa kita. Alani unang ganggu hita amanginang laho makatai doho tuhata. Ay didok nakin marhuaso do tangiangi mangalehong gogo tuaka na manaon na porso tuaka na madele asa dapotan gogo na baru asa dapotan hiras ni roha semangat di bagasan parngulon na paduahon molo adong dihita di tonga-tonga muna marlas ni roha marende maibana. Songon camita na di hari Minggu na salpu markantate hita marende ahanang tajalo di parngoluo taon las ni roha burju keluargamu amang inang burju ina di tonga bagas ama di tonga bagas burju akapinoparmu amanginang gelengmu hipas sehat gabe akanani ulamu tulus akana sinakap ni rohamu amanginang marlas ni rohama marende maham namarlapatan disi ungkapkan syukur dok mamauliate marhite na mareddeho ala gok las ni roha di papatar debata di ngolum. Jadi namar tangiang doho namarede sadadoi laho pasahaton pamujion tu debata. Martangiang do namarede sadadoi nanaik si pasahatota tu debata. Molo marsak ho nganaw na porsuk ho martangiang. Molo marlas ni roha ho marede maho. Lapatan na disi apapun, keadaan apapun yang terjadi, naboy ta adopi di parngoluot taon, saluhutna tapasahat tu debata, saluhutna tapasahat holat tu debata, ima tujuan ni tangiang ta nakin.
Hamuna amanami inanami ruas nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Dia kana masa nata adopi nakin marhite diakap haporsuhon do lasni rohata diuduti turpukodo muse manaringoti taringotu halak namar sahid. Di ayat 14 molo adong namar sahid di hamu di jauma akasituani huriyai asa ditangyakon ibana di dapol ma ibana dohot miak marhite-hite goarni Tuhani. Sada bentuk penderitaan manang haporsuhon hamaolon naniadopan ni jolma ima sahid. Dang adok kalak marlas ni roha ala ni sahid ate amanginang ngoloro sahid musesa dohita marsak dohita lungun dorohatta. Tidak ada seorang pun yang bersuka cita ketika roh aka sahid. Apalagi di 2 tahun na parpudion dang adong nomor las ni roha alani pandemi Covid. Sudedo hita mangangguhi, sudedo hita hitir mabiar. Ima sada bentuk ni hapursuhon naikon adopan. Molo adong namar sahid di hamu di joma situa ni huriyai asa ditanyakon ibana. Buasa di dok Jakobus molo dong marsahid di joma situa ni huria. Molo di bahasa Indonesia situa ni huria di dok penatua. Jika ada di antaramu yang sakit, baiklah ia memanggil penatua jemaat supaya mereka mendoakan dia. Memanggil penatua jemaat. Allah ditiki penatua jemaat manang situa ini huriai ima nariguari hamba Tuhan yang telah dipercayakan untuk menggembalakan jemaat. Molo saunari penatua diartikan hamba Tuhan yang melayani di gereja. Boy doim digoari majelis akaparhalado di tonga-tonga ni kuria. Jala parhaladoi dada menunjuk kepada pribadinya, kepada orangnya. Alaina martudu-tudu doi bahwa penatua jemaat itu, majelis itu adalah orang yang telah dipilih Tuhan, ditentukan Tuhan menjadi pemimpin yang menggembalakan jemaat. Namar mahania karuas. Lapatanna disi adong hasurungan ni ngolu partodionna. Adong hasurungan keistimewahan hidup rohaninya. Asa molo adong namar sahid di jauma situa ni huriyai. Ala situa ni huria targoar nakining adong hasurungan di partodion jala diguari donasida ima halak na bonar, halak na sitong. Alani di halomo debatado tangiang ni partigor. Aka penatua majelis adalah aka partigor. Adong hasurungan ni partodio dinasida. Asa mulu martangiang penatua majelis doa mereka dianggap doa orang benar. Idong bahen di dok Jakobus nakin di jauma situani huriai laho mananyakon. Dungi di dapol maibana dohot miak
marhite-hite goar ni Tuhani. Jadi pangoluan di Tuhani maibana marhite haporseon. Hisarma pamatangna, hipasma nang pamatangna. Hamua manami inanami las dorohatta di tonga-tonga ni huriaon di HKBP Kernolongon di patupa huriata do program ima kunjungan diakonia, kunjungan kasih manang kunjungan diakonia dohot martangiang syafaat, doa syafaat. Alay na rumikot na marhubungan tu turpukon taringot tu na marsahit di Joma situa ni Huria ima ulaon kunjungan kasih. Torop do nuaeng manang piga-piga nuaeng ruas ni Huria naung leleng peak di podomanna dang tolap be, dang boy be, mangalakahon si manjojakna rotu garejaon marparsora dohotita alani i di patupa huriatama kunjungan sosial alai molotumpe di patupa huriata kunjungan sosial na kininganon ikon na adong do boa-boa ikon na adong do boa-boa pangidoan sian namar sahiti manang siya keluarga na jonok tu ibana pabotohon tu huriyai asaro huriyai manang yakon idula patani hatana kiningani molo adong namar sahit di jauh masih tua lapatan na di si ada keinginan adong rohana rade manjau namangido ikon namangido dohita siam bulus ni rohata asaro situa ni huriai manangyakon jala ikon na di pabotoho do tu huriai asa botoon ni akka situa ni huriai aha namasa di ngolu ni ruas ni huria. Jadi tuhita saluhutna amanginang unang pola ganggu rohatta jala unang pola sungkan hita pabotohon molo marsahit hita di tonga bagasta keluargata na tua-tuata asa tapabotohon asa tapaboa tu huriyai asa roh huriyai marhite parhalado situa ni huriyai laho manangyakon. O masada na pinaingot ni si Jacobus tuhita, na pinaingot ni tuhata tuhita, pabotohon sahitmu, tuhuriyay, asaro huriyay manangyakon. Kepada kita masing-masing, Tuhan juga mengharapkan kerinduan kita, meminta, memohon, melibatkan Tuhan, marhite huriana, laho manangyakok kita, manalpuhon holsoni rohata, diakka haporsuhon nata adopi. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, ahape namasa nakin, di bagasan pargolota di patudos ma songo si Elia. Ia si Elia sabako dohot kita. Dia juga manusia biasa. Alai ala gogodo ibana martangiang, burcu ibana martangiang marhite haporsion na natogu unang joloro udanin na ibana tutu dang ro udani. Alai ditiki martangiang ibana mangidoro udani saut mamuse ro udani di patubuhot tanoima parbuena. Sada tudos doon nang pe jolma biasa hita amang inang
dos dohita songo si Elia. Nang pe di bagasa kagaleo kita, dos dohita songo si Elia. Alani tahabur cuhon ma martangiang. Tahabur cuhon ma melibatkan Tuhan disude akan masa di ngoluta. Berdoa, menyerahkan diri, memohon, meminta Tuhan, sebab Tuhan mampu melakukan segala sesuatu bagi kita. Naparpudi sahalima ditikina martangia kita dang boy hita mengatur debata. Ditikina mangido hita tu debata dang boy hita memaksa debata. Alai tahatahon ma ditangiang tai di ujung ditanya tai unang malomo ni rohaku lomo ni rohamma nasaud. Amin martangiang mahita. Di bagasa kodo Tuhan jupang nami haluaon hama malum gogo asa tarbahik kami margogo mangadopi parngoluon nami di Portibion. Margati soring doa le Tuhan masa hamaolon namanosak ngolu nami parukilon naman bayan pojo pikiran roha pakilalaan nami. Margati soring nang masa las ni roha salukut nai dipakeho ale Tuhan laho patoguhon ha porsion nami jala marsihoho tuho ho na mangaturhon na uboto akana masa di pagasan parngoluan nami. Molo masa pesalukut nai ale Tuhan hombartu pamoto amu doi na posto rohanami molo marsigatuk tuho hami ale Tuhan dilehokodo di hami dame do sonang ni roha dilehokodo di hami hahisaron ni pamatang hahisaron ni partodion boy hami marlas ni roha jala sikoplas ni roha nami i di bagasako pasu-pasu maakaruas ni huriam ale Tuhan gabe ruas ni huria na burcu martangiang na mangasahon gogo ni tangiang di parngoluon na ditiki karejo na sida ale Tuhan ajari martangiang ditiki mangalului akka nariko di ngoluna aka pasarian aka sipanganon pardagingon paingot na sida asa mangido pangurupio siako marhite na martangiang molo dungo na sida siya lagi podoman na sida di manogot ni hari paingot totong pasahato dirina sa guru di hodo lakana do ulaon na jala molo neng modong penasida manalpuhon salut ulaon na toktong mapaingot na sida martangiang dang boy salpu ngolu na martangiangi sian ngolu niaka ruas ni huriam aido hosa hangoluat di hami jala hodo ale Tuhan hangoluan nami Tuhan debata amanami di bagasan parsauran namion naing mulak mahami mambuang barita nauli si hangoluhonon nami di ngolu siganu pari ima martangiang burcu martangiang mangajarhon di tonga-tonga ni keluarga ngolu na martangiang Tuhan debata amanami saha di homa tutu daging dohotot dinami olat nion rodi saleleng ni leleng na jalo matangiang nami. Amen. Tapasahat ma peleata marende mahita siang buku ente nomor 814 ayat sada dohot udutna.
hiata. Ale debata amanamina di Banua Ginjang, hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadengkan, doho na sauli basa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tuhami pelean nami tuho, sejalo may gabe uap na khusus di colong, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseang hami peleanon, patimpulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanan di Banua Ginjang, saya pinarbadia magoarmu, saya romahara jaonmu, saya sangat malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan amar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangon junan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disondakon Tuhan debata mapohina tuhita, jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mapohina tuhita, jala di pasar honma damena tuton ditabe. Amin. Kami saluhut parhalado di hurian nama kobasi parminggon Arianon, dohotaka pelayan, musik LCD, pasahatot tuhita selamat hari Minggu, Tuhan Yesus mangaramboti hita, Horas.